Juan apostolun pair qelqatapa. Naya hilir irpiri, Diosan ahlit marca paro, taqeniru arunta purita. Naya walpun munasipsma, haniu naya sapakiti, hanukaste, kitiana katech cheqa kankañ untapki, hupanakau munasipkhtam. Cheqa kankañaj chuymasan utjataplaiku munasipsma, ukaste wiñeyataki hiwasamp chika askani. Dios aukina, Jesucristo yaqapan munasiñapaj humanakampipan, kuyapayasinsa, sumankansa, cheqa kankañ toqe munasintoq churarakpan. Humanakat yaqipanakar cheqa kankañan sarnaqir uñhasaq waliponiw kusista. Dios aukin arsuta parham sanaqataplayku. Hichasti munat hilatanak, mainit mainikam munasip qhañasatakiw achik t'asipqsma. Kuntej qelqanipqsma, uka arsutanakaj haniw machaq kamachikiti. Hanukaste qaltat pachkatoqktan uka pachpa arsutanakawa. Munasiñaq Diosan kamachinakaparham sarnaqañawa. Uka kamachinakste niaw qaltat pach istapqtaja. Ukaste munasiñan sarnaqapqañamatakiwa. Ukampis walha salqhirinakaw akapachan sarnaqi. Hupanaka haniw tatit Jesucristun chiqpach haqir tukus hutatap iyawsapkiti. Ukamhan iyawsirinakaj salqanakawa, antikristurakiwa. Humanakaj wal amuyasipkham, ch'ama tukutasaj haniw inamayayñapaakiti. Hanukaste, hupan waqt'awi phuqatpach katoqañasawa. Kititej tatit Jesucristun yatichawipat saranukki ukaj, haniw Diosampikiti. Kititej yatichawiparham sarnaqki ukirikiw aukinpisa yuqanpisa. Mainitej humanakan ukar sarasaj han aka yatichawiniykani ukaja, utar han katoqaphamti, hanirak aruntaphamsa. Ukampis aruntirij hupan han wali lurawinakapampis chikachaskaspa ukamawa. Humanakar sañatekej walhaw uthaskitu. Ukampis haniw aka qelqattu qisañ munkti. Naya pachpaw humanak uñihtiri, humanakampi palt'irij hutañ munta. Ukamat kusisiñasan phoqata añapataki. Kitina karutej Diosaj ajliwayki uka hila masina kamaj arunta nipharaktamwa.